Ia na hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapasada roh hadok pikirata laho manangin hatani Tuhan. Martangnya kita. Dame ni debatana sumurung siyan sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roh hadok pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Atani dibata na sartu hita dia pala partikianon. Dienek may sad buku sada Musa bidualu. Mamuka may siya na 15. Masuk sa ayat 22 odo hatani Tuhan. Jadi nina debata mamadok si Noak. Ruar maho siyan parawi. Hodo julmam do akka anakmu do julman ni anakmu rap dohotto. Paruar ma rap dohotto nasa binatang siyan nasa namar daging. Akka pidong doho pinahan do nasa namajir di tanoi. Asa rodot na sida jalalam torop di tanoon. Jadi ruar ma sinuak rap doho anakna. Do julmana do julman ni anakna. Ruar masien parawi doho sude binatang. Sude gulok-gulok doho sude pidong. Sude namajir di tanoon marsibuah masam nabi. Dungi di paujok sinuak masada langgatan ni Jehovah. Jala dibuat siyan nasa pinahan na gajing. Do siyan nasa pidong na gajing. Bahan pilihan si tutungon. Pelehonon na dilanggatan ni. Jadi dung dianggo Jehovah uap na hususi nina Jehovah ma di bagas na rohana. Dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai. Ay najat do pikiran ni rohani jolma. Siyan si hete-heteon na. Jaladang be ulahakku mangaragehon nasa na mangulu songo na hubaheni. Ope saliling adong tanoon dang jadi maso suburon do gotilon. Ari ngali do ari las. Ari logo do roddo niari. Arian dohot borgin. Ido sahana. Huria na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu parngoluon ni jolma di masa ni Noak. Ima parngoluon na tumasay lumlapian. Ala ni lumlam ni parngoluon ni jolmaido. Pola tarimas debata. Pola diuhum debata jolmai marhite-hite nasuma. Dia tidakon bibel tado marhite-hite pada narobi. Holang walu halak nama. Namalua senak nasuma. Ima si Noak do inat tanah. Si Sem do inat tanah. Si Japet do inat tanah. Do ima si Ham do inat tanah. Nawalu halakom mana malua. Saluhu nai pataridahon dang adung betuk 10 halak jelma partigor. Alai holang sinuak doaka poparanna. Na totong satia mangaradoti patik ni debata. Na totong satia mangoloi debata. Na totong satia mangulaut akalomo ni rohani debata. Di bagasan ngulu nasi ganopare. Di palua debatai bana marhite-hite parau. 40 hari. 40 warning. Liling niya na sumar mangareap. Manang mangguhi portigo.
Damang dainang nalonga di baga sa tuat Yesus Kristus. Dung di patuduh debatari masna maradok poportibion. Tong mamusenang di patuduh debata holong. Disuruh debatama sinua untuk kesekian kali na haluar siap parau. Haluar siap parau. Sudenang doa kapaparan. Alana debata manoppa portibio debata manoppa jolmai inganan nadang di parau ala di portibio. Portibina di toppa debataun inganan ni jolmai. Jala jolmai pe ikonima miat do di portibio. Ikonima jolmai do mangaradoti na sana tinoppa ni debata. Disuruh debata na sida keluar. Jala sudina akapapahanan narak do ima sinoa. Alai dung keluar sinoa. Di pasaha sinoa ma pilihan na khusus tu debata. Persembahan yang terbaik. Marhiti-hiti pilihan situ tungon. Songon hataridaan hamulation ni rohani sinoak. Di basa-basa ni debata. Nabadoghani nguluna do ima keluargana. Damang dainang nanolonga di baga sa tuat Yesus Kristus. Taban majo tutu ruji-ruji di baga sa ngulut ta si sonaryo. Ahama nabuy taber nga manginang. Mungkin memang parngolo ni jolma di Portibio penunga lumlam. Di sudenang nung adong korupsi. Departemen Agama na harus na paligyas do. Alana kahalak malim do di sisa luhut na. Aka jolma parugamo. Ale realitana nung nga. Berdosa. Korupsi do ko. Aka nama boto hasit tongan aka pengadilan. Tong do korupsi. Tong do mangototoy. Masuk kita tuh kalangan gereja. Gudang do sonario nakapangula. Akapadita. Akasitua. Akaruas na jujut ima. Marminggu tu gereja. Alay tong do ima. Magudang mangula na sonadingka. Alay porsedo hami damang daina. Namanangin hata ni debata dia pala partiken. Nakajul mapartigor. Akajol mana padaho dirina sianulaw na sudingga. Monotumpe hita manginang dang diuhum ni debata nang pelumlam ngolutta salu ne ala pada ni debatado itu dirina ala holong ni debatado di hata ni Tuhan no takas do di ma debata nak kanina tung naso jadi marpada debata. Uhumon na julmay nang pemulasian si hete-heteon na ngakanaja di rohana. Bahasa mangina. Salut na ala holong ni rohani debata. Dangolo be debata mangum julmay nang pemardosa julmay. Alay justru digatiho debatado. Anak konna ima Yesus Kristus manuhu silang nama sedoki ina magatina ina magatita aso nang mata kajelman perdosay alay asa gabi ma partohap kita daraja ni debata. Maka yang pertama dari firman ini mau diajarkan kepada kita. Pemulihan yang kita terima pada saat ini itu dikarenakan bukan karena perbuatan kita. Bukan karena kebaikan kita. Tapi pemulihan itu kita terima oleh karena kasih Allah di dalam Yesus Kristus. Holong ni debata na sumurung na manoto. Marhite iti Yesus Kristus. Ido mabahek kita dang bediuhum ala ni pangalahot. Ala nunga Kristus. Manuhu ima
silang na homokop kita. Ada dan gabi manginang gabi lam libah kita. Atau ma molo nga ditu Yesus Kristus doi ma sudia kadosaku mangulau dosa matorusak dangso ko niya manginang pangatosyan na. Adaw daw mo sa etikina. Moloro ima Yesus Kristus so nganito ko ima Yesus Kristus nang sirangon na nama lubus siya kabing partigor siya parjahat. Molo nunga dipulio ni Yesus Kristus ngoluta ale tetap bita dang gabi porsia tu Yesus Kristus si jalota donon tupal ni ulot. Napaduha damang dainang. Hataridan nang molo songo si Noak dungima di pau debata musa ng iba na tu portibion tor di pasah iba na pilihan na tu debata. Hita pe kosongan ni mamangina. Karena kita sudah dipulihkan oleh Yesus Kristus. Karena kita sudah diselamatkan. Kita sudah ditebus. Maka kita akan memberikan persembahan yang terbaik. Pasahaton pilihan na duminggan tu adopan ni debata. Uap na khusus. So modalata makamulateo basa-basa ni debata. Asa basa manginang. Asa ima parhitiata. Maka tidak kon saluhut akahaluan ng tajaloy. Maka masing-masing kita akan katakan. Aku sudah dipulihkan oleh Tuhan. Maka aku tidak akan lagi melakukan dosa. Aku sudah dipulihkan oleh Tuhan. Ikonu pasa mapilihaku na duminggan to debata. Aku sudah dipulihkan oleh Tuhan. Dang merdala biyaw di bagasan hosok. Dang merdala biyaw di bagasan elak. Dang merdala biyaw di bagasan late. Tinggal masalu na dipudikku. Alam na nung di bataaw. Gabi partigor parhitian na. Laparaton hatan ni Tuhan. Marhiti-hiti aka ulak ko si ganopari. Amen martangya kita. Muliatin mahu pasat tami tuho Tuhan. Disude dengan ni basam asini roham. Nang totong dilehom tu baga sang ulo nami. Taruli do tutu hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Nunga dipaluaho hami. Nunga ditobuso hami Tuhan. Ajari hami maka tidak kon haluaw ni. Marhiti-hiti pangalaw nami si ganopari. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.